Гьуьрметлу тамашачияр, Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за адет хьанвайвал райондин сайтдай къачунвай хабардилай башламишда. Алатай гьафтеда Сулейман-Стальский райондин судда кьиле фейи шадвилин мярекатдал вичи 36 йисуз суддин заседанидин секретарвиле кӀвалах авур Мевлид Манафов лайихлу пенсиядиз рекье туна. Тебрикдин келимаяр лугьунихъ галаз санал анал райондин суддин председатель Мегьамедзагьид Айбатова Мевлид Манафовав Россиядин Федерациядин Верховный суддин Дагъустан Республикада авай судебный департаментдин управленидин, Сулейман-Стальский райондин администрациядин ва райондин суддин патай гьуьрметдин грамотаярни вахкана. Райондин уьмуьр, ана кьиле физвай вакъиаяр агьалийрал агакьарунин карда райондин печатдин орган тир Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди я. Гьелбетда, алатай гьафтеда кьиле фейи виридалайни важиблу вакъиа, им чирвилерин югъ къейд авун ва вузрани образованидин маса заведенийра цӀийи кӀелунин йис башламиш хьун я. Райондин газетдин 44 лагьай нумрани августдин эхирра Кьасумхуьрел кьиле фейи педработникрин конференциядикай кхьенвай хейлин шикиларни галай репортаждилай башламиш жезва. Газетда гьакӀни Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин, ЦӀийи посёлокдин, Сардархуьруьн ва Шихидхуьруьн юкьван школайра сифтегьан зенг ягъуниз талукьарнавай мярекатар тешкиллувилелди кьиле фейидакай, анра муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Мегьамедова, райадминистрациядин кьил Иштибег Мегьамедханова, образованидин управленидин начальник Индира Османовади, жавабдар маса работникри иштиракайдакайни хабар гузва. Чи хуьрер аваданламишунин рекье и рубрикадик кваз Куьредин хабарар газетдин саки гьар са нумрада чи хуьрера социальный рекьерай тухузвай кӀвалахрикай гегьенш материалар гузва. И нумрада эхиримжи вахтара Сардархуьре куьчеяр къайдадиз гъун, агьалияр хъвадай ва дигидай целди таъминарун патал ва маса рекьерай тухузвай кӀвалахрикай, школадин дарамат чешнелу гьалда авайдакай, хуьре кьегьал хва Сагьиб Алимова гъиле кьунвай аялрин бахчадин дарамат эцигунин кӀвалахар давам жезвайдакай суьгьбетзава, тайин делилар ва мисалар гъанва. Чи багъри ерияр, им газетда цӀийиз ачухнавай рубрика я. Адак кваз газетда Татарханрин хуьруьн тарихдикай, ана акъатай кьегьал рухвайрикай суьгьбетзавай чӀехи макъала ганва. Хуьруьн мухбир Камалпаша Амирасланова кхьизвайвал, хуьр 1300 лагьай йисара арадал атана. 1930 лагьай йисуз хуьре колхоз тешкилна ва 38 лагьай йисуз ирид йисан школади вичин кӀвалах башламишна. Вичиз кьегьал рухвайринни баркаллу рушарин макан лугьузвай Сулейман-Стальский райондай бажарагълу культработникар, манидарарни тӀимил акъатнач. Абурукай сад Цумурин хуьряй тир Мусинат Нуралиева я. Вичиз тӀебиатди са шумуд патахъай кьетӀен бажарагъ ганвай ада 35 йисалай виниз Цумурин хуьруьн клубдин заведующийвиле кӀвалахзава. И йисара клубдикай хуьруьнвийрин рикӀ алай культурадин макан хьанва. И кардик Мусинат Нуралиевадин зегьметдин еке пай ква. Азербайжанда ва Дагъустан Республикада тӀвар-ван авай журналист, шаир Седакъет Керимовади лезги чӀал хуьнин месэлайрикай, Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин лайихлу работник Алимирза Агъамирзоева вич тӀебиатдин девлетрал кьару тирдакай кхьенвай материалри, Жегьил цӀирер, Эдебиятдин кимел, Райондин прокуратурада рубрикайрик кваз ганвай материалриз, литературадин эсерризни Куьредин хабарар газетда еке чка ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 33 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетда хабар гузвайвал, Махачкъалада Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипован регьбервилик кваз къанун-къайда хуьн таъминарун рекьяй координационный совещание кьиле фена. Дагъустан РИА-дин конференц-залда Ачух власть проектдин сергьятра аваз журналистар Дагъустан Республикадин милли политикадин рекьяй министр Татьяна Гамалеяхъ галаз гуьруьшмиш хьана. Ада вичин рахунра къейд авурвал, 2012 лагьай йисалай уьлкведа милли сиясатдиз талукь хейлин документар кьабулнава. Абурукай кьилинди 2025 лагьай йисалди Россиядин Федерациядин государстводин милли политикадин стратегия, программа я. Ам кьабулуниз ва кардик кутуниз Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путина милли месэлайриз талукь яз кхьей макъалайри, иллаки Россия, милли месэла макъалади еке къуват гана. Эхиримжи йисара чи республикада международный ва вири Россиядин метлеб авай чӀехи дережадин мярекатарни мукьвал-мукьвал кьиле физва. Имни дагъларин уьлкве социальный, экономикадин ва маса рекьерай вилик финин нетижа я. ИкӀ, чун рахазвай нумрада кхьизвайвал, Каспий санаторийда кьвед лагьай сеферда Россиядин интернет-форум Риф Кавказ лишандик кваз кьиле фейи мярекатда Россиядин гьар жуьре пипӀерай атанвай пешекарри, журналистри, блогерри, программистри иштиракна. «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада Махачкъалакай списк, маршрутдиз троллейбусар ахъайдалди вилик вири узелар ва агрегатар ахтармишайдакай Дагъустан Республикадин зегьметдин ва яшайишдин жигьетдай вилик финин министр Хасбула Гьажигишиев Дагъустан РИА-да республикадин массовый информациядин такьатрин векилрихъ галаз гуьруьшмиш хьайидакай, Дагъустан Республикадин Минздравда ВИЧ-инфекциядин вилик пад кьунин ва сагъар хъувунин рекьяй уьлкведин медицинадин месэлаяр ва агалкьунар темадай пресс-конференция кьиле фейидакай, мукьвара Мегьарамдхуьруьн райондин делегация Ленинградский областдин Тосна шегьердиз мугьман хьайидакай, и кьве райондин арада дуствилин, стхавилин алакъаяр тайинруниз талукь икьрардал къулар чӀугурдакайни хабар гузва. Малум тирвал, алай йисан 18 лагьай сентябрдиз Россиядин Федерациядин Госдумадиз, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидиз ва чкайрал алай властдин органриз депутатар хкяда. Идахъ галаз алакъалу яз ва федеральный закондихъ галаз кьадайвал, 20 лагьай августдилай эгечӀна депутатвиле кандидатар яз къалурнавай ксар сечкичийрихъ галаз гуьруьшмиш жезва, чпин таблигъат тухузва. «Лезги газетдин» нумрада Коммунистрин партиядин Дагъустандин региональный отделенидин, «Адалатлу Россия» ва «Яблоко» партийрин отделенийрин программайрин тезисар, «Сад тир Россия» политический партиядин региональный отделенидин Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутатвиле кандидат яз Кьурагь райондай къалурнавай Сейфуллагь Исакьован биография ва Сулейман-Стальский райондин патай Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутатвиле кандидат Гьамидуллагь Мегьамедован рахунар ганва. Сечкийрихъ галаз алакъалу макъалаяр газетда мадни ава. «РикӀелай тефидай баркалладин йикъар» — им «Лезги газетда» цӀийиз ачухнавай рубрикайрикай сад я. Адак кваз чи уьлкведин яракьлу къуватри жуьреба-жуьре йисара чапхунчийрихъ галаз тухвай женгерикай, анра къалурай гъалибвилерикай суьгьбетзава. ИкӀ, чун рахазвай нумрада илимрин къуллугъчи Жамидин Исмаилова кхьенвай макъалада Ватандин ЧӀехи дяведин йисара Советрин Союздин яракьлу къуватри СССР-дал гьужумиз 15 йисуз гьазур хьайи Япониядин Квантунский армия дарбадагъ авуникай, 1945 лагьай йисан 2 лагьай сентябрдиз Японияди рей гайивилин гьакъиндай акунал къул чӀугурдакай гегьеншдиз суьгьбетзава. Газетдин муьжуьд лагьай чин хуьруьн майишатдин карханайра тухузвай кӀвалахрикай, Дагъустан Республикадин кьилин нетижалу АПК проект уьмуьрдиз кечирмишзавайдакай кхьенвай материалрин бинедаллаз гьазурнава. И чина ЧӀераяр обществода Эминхуьряй тир Алимет Аллагьвердиеван, Самур Гьамзатован, Эльмила Агъамирзоевадин, Меламудин Мегьамедован, Надир Ягьяеван арендадин участокра ципицӀар кӀватӀ хъувунин кӀвалахар хъсан еришар ва тешкилвал аваз кьиле физвайдакай кхьенвай макъаладизни чка ганва. «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада журналист Нариман Къарибова Дербент райондин хуьруьн майишатдин карханайрикай, хуьруьн мухбир Ражадуллагь Салманова Советский хуьр авадан жезвайдакай, газетдин корреспондент Рагнета Рамалдановади Рио-де-Жанейрода кьиле фейи Олимпиадада чемпионвилин тӀварар къачур Абдулрашид Садуллаевакай ва Радик Исаевакай кхьенвай материалар, Муса Агьмедован, Азедин Мемирзаеван ва Сулейман Ахцегьивидин литературадин эсерарни мана-метлеб авайбур ва кӀелиз хуш къведайбур хьанвайди къейд ийиз кӀанзава. Метлеблу материалар, фикир желбдай хабарар гьам сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахун алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.